Le sourire de la Joconde. Tous les soirs, le cliquetis de ton immense trousseau de clés me désarçonne. Sanglé dans ton habit sombre, tu t'arrêtes quelques minutes devant moi et me jettes un regard attentif. Parfois, je t'entends chuchoter. « Qu'elle est belle! » Je sens mes joues rosir un instant et mes bras prisonniers de ce lourd canevas tentent de s'élancer vers toi. Comme je voudrais rejeter ce vêtement fade, usé, m'extraire de ce cadre, passer ma main sur ma nuque d'un geste faussement nonchalant, mais parfaitement étudié, libérer mes cheveux alourdis par 3 siècles d'inactivité. Mon index dessinerait discrètement l'ourlet de mes lèvres, mais je souhaiterais tant qu'à sa place, tes doigts courent sur leur pourtour. Quand tu franchis enfin le seuil de la salle, entre minuit 15 et minuit 30, je dois retenir ce long cri d'amour qui me renverse, qui me coupe le souffle, maintenant tout autant que lors de cette première nuit, où nos prunelles se sont croisées, il y a déjà 6 ans de cela. Personne ne m'avait examiné de cette façon jusque-là, avec cette tendresse mêlée de convoitise. Personne n'avait plongé avec une telle intensité au cœur même de mon être. Je dois admettre cette morsure de l'âme qui brûle et apaise à la fois, comme si le poison et l'antidote étaient un seul et unique breuvage. Je dois accueillir cette chaleur qui inonde mon bas-ventre, ténue, tenace, qui bouleverse mais qui ne s'adoucit pas. Ce souhait viscéral de me retrouver là-bas, dans un monde parallèle, où je sens confusément que tu m'accepterais pour ce que je suis vraiment, non plus icône, mais femme de chair et de sang. Je rêve qu'une nuit, tu choisisses de m'entendre, que tu désactives la protection insensée qui m'entoure, qu'enfin tu me prennes dans tes bras, que tu effleures mon visage, que tes lèvres s'arrêtent un instant sur les miennes. Tu me décrocherais de cet horrible cadre qui me dénature depuis si longtemps. Tu m'amèneras en voyage, plaqué sur ton corps. En sentant la chaleur de ta peau, je rougirais férocement. Dans le train, nous lirions le même livre, en soulignant certains passages de notre doigt, en récitant d'autres à haute voix. Si le wagon paraît désert, tu m'étendrais devant toi, et je te laisserais me dévorer du regard, avaler les siècles. Tu devinerais ma poitrine palpitante, invitation vaguement insolente. Tu passerais peut-être un commentaire ambigu, afin de prolonger le trouble, ou bien, vaincu, tu plaquerais ta main sur mon sein. Il y a si longtemps, mon amour, que je n'ai rien connu du monde, que j'ai accepté de m'anesthésier. À destination, nous nous assoirions en terrasse, en plein soleil du midi, et tant pis pour les pigments fanés qui couvrent mon visage. Sur le napperon de papier, tu m'écrirais quelques lignes poétiques, bien plus senties que cette horrible chanson que j'ai apparemment inspirée. C'est ce qui serait un nouveau portrait de moi, qui me ressemblerait vraiment, plutôt qu'une sublimation d'un esprit passé. Plus tard, tu me demanderais de poser pour toi dans notre chambre. Je me dévêtirais enfin de ce carcan brunâtre qui me répugne, avec une crainte mêlée d'excitation. Tu t'approcherais de moi, concentré sur ton travail, mais tu refuserais que j'y jette le moindre coup d'œil. Fais-moi confiance. Il y a si longtemps que je laisse tes traits m'habiter. Ton sourire me torturer, chuchoterais-tu. Quelques mots à mon oreille et je fermerai les yeux. Je me fondrai en toi. Je sais que tu traiterais enfin comme il le mérite ce corps que je t'offrirais, que tu percevrais ce que je maintiens caché sous son écorce. Doucement, tu approcherais tes lèvres des miennes, avant qu'impérieuse, ta langue ne s'immisce profondément. Je sentirais mes doigts qui t'agrippent, le désir bestial monter en toi, en moi, en traître. Je fermerais les yeux pour mieux ressentir l'onde qui nous traverse, qui nous transperce. Pendant des heures, je me repaîtrais de toi, de tes mains, de ta bouche, de ton souffle, de tes paroles, de tes cris, de tes silences. Je me ferais violence, je me ferais tendresse. Dans ton corps résonneraient les battements tumultueux de mon cœur affolé, nos 2 respirations se chevauchant en un seul râle. Je vrillerais dans tes tempes mon exhortation de jouissance, je te dissoudrais en moi, t'oublierais en moi, te résoudrais en moi. La déferlante nous renversera en même temps, 2 naufragés sur un radeau de fortune. Les heures fileraient, évanescentes, mais denses. La lueur bleue de l'aube ferait miroiter ma peau d'un curieux éclat. Je sais combien tu aimes cette heure ambiguë, où la nuit s'offre une dernière fois au jour, languissante, voluptueuse, de plus en plus fugace à chaque étreinte, comme si elle proposait à l'amant rayonnant sa douceur et sa force en ultime offrande. Personne ne nous retrouverait jamais, et demain, là ou ailleurs, il y aura encore des instants partagés, des moments d'exaltation, mais aussi de sérénité,
des mots gravés dans le corps, des soupirs fous, des coups de pinceau flous. Mon adoré, je t'attends, il y a si longtemps. La démesure de mon amour, elle va jusque-là. Si tu me le demandes aujourd'hui, à cet instant précis, je veux vieillir dans tes bras. J'accepte que tu meurs dans les miens. Je veux me couler hors du lit et t'attendre au réveil, te répéter que je t'aime, te dire que je compte les souffles avant qu'aujourd'hui ne survienne enfin, comme dans aujourd'hui le jour où nous nous toucherons enfin, aujourd'hui le jour où je rendrai les arbres et te les offrir.